Bravo, ruka. Opet se guraju. Da. Smetaju jedan drugi. Viš kako omati? Da, znaju. Ruko penal. Bravo! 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 Mali, dobro, ovo ti živio. Ajde! Ajde! Bravo, prečke, jebem ti, sunce, jao! Jebi ga, dirali su loptu. Prvi se da pusti. Bravo se. Bravo! Ko da, Andrija? Relja. Bravo, jao, neće, pa neće. Go! Jao, ništa, jebem ti, sunce.